Meie tänane avalugu viib meid matusebüroosse, kus kirstude ja surnute vahel mängivad lapsed. Selle tegijate unistuseks on luua surnuaed, kus me kõik võiks käia pikniku pidamas ja laua mänge mängimas. Ehkki konservatiivsele eestlasele kõlab see pisut hullumeelsena, võib mõttes siiski iva olla. Moodsate matmiskommetega viib meid kurssi Robert Kõrvits. Tarko Tuisk ja Ivo Männik on järjekordsel väljakutsel Tallinnas Meriväljal. Nad viivad kodust ära ühe keskealise surnud mehe. See on üks osa Tarko ja Ivo tööst. Nad töötavad matusebüroos. Eestis sureb aastas 15 000 inimest. Statistika järgi puutume me elus kokku 1,3 matuse korraldamisega. Kui kiirabi on konstateerinud meie lähedase surma, siis paljud meist tegelikult teavad, mida edasi teha. Mida Tallinna kiirabi teeb, et Tallinna kiirabi ulatab inimesele ümbriku, kus on siis sees teenuse pakkujate, kus telefoninumbrid või mingi tutvustav brošüür. Teenuse pakkujad on siis need, kes hakkavad ju matusebürood, kes viivad ka siis lahkunu ära ja nii edasi sealt edasi. Jaa, et kiirabi seda ei tee. 37-aastane matusebüroo Memoris juht Tarko Tuisk on väga ebaharilik näide matuseturul. Mees on Kiili valla sekretär ning hariduselt jurist. Matuste korraldamiseni jõudis ta alles hilja aegu. See idee tekis sellest, et ma olin matustel. Ja need matused olid sellised, kus ma lihtsalt terve selle 20, 25, 30, mis see keskmine linnatalitus kestab, ma mõtlesin, ma tahaksid ära minna. Ma sain teada, kui palju see maksis ja kogu see korralduslik pool, siis tekis selline lihtsalt trots, et tõesti ei ole võimalik kuidagi teistmoodi need asju teha. Et ma matsin kunagi oma noorema venna, ta oli 14 aastane, mina olin 16. Ja mu venna matus oli tookord läbi viidud selliselt, et see oli nagu üliinimlik. Oli spordisaalist ära saatmine ja ei olnud traditsioonilist leinakõnelejat, vaid otsiti tudeng Tartust, kes oli nõus seda läbi viima noor tudeng, teise kursuse tudeng, kes tuli ja rääkis. Ja lapsematus oli selline, et seal ei olnud mitte midagi kurba, et see oli ilus. Ja meiega matuse puhul tahame rõhutada seda, et matuseks pigem ole ilus, mitte morbiidne kurb. Täna üldjuhul on see matus, kus ma olin seda taheti kurvaks teha. Et räägiti, et nüüd on kõik läbi ja kõik on lõppenud. Aga matus ongi ju kurb asi. Ei, nad on kurb sündmus. Loomulikult see on normaalne. Kurb emotsioon on normaalne emotsioon. Aga see kurbus võib olla ka ilusas vormis. Et kas sa rõhutad seda kurbust veel? Kõik teavad, et see normaalne inimene kurb on. Kas sa siis seda veel rõhutad? Et võib ju ka ilusas keskkonnas, ilusa tegevuse saatel kurvastada. Nii otsustas Tarko Tuisk koos äripartner Ivo Männikuga rajada oma matusebüroo. Siin on meie büroo kirstuvalik. Mitte eriti suur. Jah, mitte eriti suur ja põhjusega. Ja põhjus on see, et inimesel oleks sel raskel hetkel võimalikult lihtne valida. Okei, lähme edasi. Siin on meie büroo ettevalmistusruum, kus siis lahkunud ettevalmistatakse matuseks, riietatakse, pestakse, on ka külmkamber. Nii, ja seal? Seal siis toimub klienditeenindus. Neil inimestel on siin oma arusaam matustest. Kõik peaks olema helge ja meeldiv. Nagu näha, siis see toimib. Matusebüroo jumestaja Heleri on täna tööle kaasa võtnud ka oma tütre. Siin ta tegelikult ka ei karda, sellepärast, et ma olen talle eelnevalt seletanud, et need on inglid, kes siin on. Ja ta räägibki seda, et me lähme emme töö juurde, et siin on inglid. Kuna puutume matuste korraldamisega nii vähe kokku, siis on üllatav, et peaksime mõtlema ju ka selle peale, kes näiteks leinatalitusel kirstu kannab või kuidas saab surmakuulutus ajalehte. Memorise büroos on matuse korraldajaks Ingrid Siiman. Ma alles õpin ametit, ütleb ta enda kohta. Täiesti hämmastav, aga Ingrid Siiman on ametilt jurist ja näiteks Eesti Juristide Liidu ettevõtlusjuristide ühenduse juhatuse esimees.
Ma teen praegu ühte matuse kuulutust ja tahan seda saata päevalehte. Seal on veel ka teadupärast, et kui hommikupoolikuti saata, et siis saab isegi järgmisesse päeva panna. Et loomulikult peab daatumeid kontrollima, et see on vastutusrikas asi. Minul tõsi küll ei ole ükski kuulutus valesti läinud, aga üks kuulutus, mis minu oma lähedasega ilmus, seal oli küll juhuslikult nimi valesti kirjutatud. Ingrid on oma töös kohanud ka väga matuse teadlikke surijaid. Koguni nii, et inimesed jätavad omaksetele maha joonistused, milline peab olema nende hauakivi. Ja ka nii täpselt, et kõnelejaks peaks olema tugevam meesterahvas. Isegi nii on olnud, et mainitakse nimeliselt, keda ei soovita matusele kõnelejaks. Soovid puudutavad mõistagi ka kadunukese väljanägemist. No kindlasti vene klientidel on võib-olla rohkem nõudmisi, kuid ei ütle ka, et eestlastel ei ole. Tihti peale, kui on võimalus, siis ma kindlasti proovin ka lähedastega kontakti saada ja rääkida, et mida kasutati, milline ta oli, et võimalikult täpselt siis kadunukesele see meik siis teha või samamoodi küüned, juuksed, soeng, et me teaksime täpselt, missugune ta siis oli. Siin on sinu töövahendid, mida ma panen kohe tähele, on haamer ja peitel. Ja, no nendeks on sellised erandjuhud, need ei lähe muidugi igakord vaja. Mina kasutan ka haamrit, ütleme tihti peale hammaste taastamiseks. Siis on vaja ikkagi natukene, et kinni jääks, kas hoida või keerata, panna kas või siia vahel, et üleval ja all on hambad, seda liimib need hambad üles kinni. Nii, ja mis sa kruviga teed? Mis te jäsemeid kokku paned või? Kõik, jah, kõik sellest asja saab teha. Et see pole pelgalt ainult meigi tegemine? Ei ole. Et on tegelikult selline natuke mehine töö, aga samas ongi, et sa saad anda oma panuse sellele, et ta ikkagi on taastatud. Sel päeval sattus Hellerile kliendiks vanem proua, kes oli spetsialisti sõnul nii heas seisus, et haamrit ja peitlit ei läinudki vaja. On vähe teada fakt, et eestlaste massiline SMS-laenu lembus ei tulene meie rahva halbadest sõltuvustest, vaid sellel on hoopis praktilisem ja tõsisem põhjus. Number üks põhjus, miks võetakse kiirlaenu, on matus. Sellepärast, et matuse keskmine hind, ma võin öelda, on kusagil 750 eurot. Aga kui keskmine palk on seal 1000 euro juures, siis no, see on suur väljaminek. Ja ei pruugi olla sellist säästu, et sa nüüd võtad öökapi nurga pealt 1000 eurot. Tarko Tuisk on toonud turule moodsas mõttes matusepaketid, mis tema sõnul aitavad inimesel leinahetkel teha otsuseid lihtsamalt. Matuse puhul ei ole just kui tavaks rahast rääkida. No, ei ole tavaks minna hakata tingima matuse puhul. See lahkunu omastele tundub see, et nüüd ma ei väärtusta seda lahkunud, kui ma hakkan raha üle kauplema. Ja ei kaubeldagi. Ja me leidsime, et see on tegelikult kitsas koht. Et sa ei pea kauplema, aga see hind võiks olla läbipaistev. Sest ega inimesed ei oska matust ju innastada. Kui sul on seal arvel, et väike vahendite pesu, bussi pesu, ma ei tea, esmased vahendid, pisivahendid, erinevad asjad on sul arve koosneb näiteks erinevast 20 erinevast toimingust või ühikust. Noh, sa ei oska ühtegi nendest vaidlustada, kas on see õige või on see vale ja sa ei teegi seda. Ja kui tundub, et kui palju huvitavamaks ühte matuse teinust ikka muuta saab, siis tuleb välja, et Memorisest saab tellida ka puumatust. Kuhu me sõidame? Me sõidame hetkel sellisesse nii-öelda puupark surnuaeda, kuhu, mida meie näeme kui ala, kuhu siis inimesed, kes on valinud küll tuvastumismatuse,
aga nad soovivad selle urni matta mitte traditsioonilisel viisil, ehk urn, kas siis pritsida laiali kusagile või matta urn surnuaeda, et, nad, et me pakume võimalust siis puuna see tuhk maha, isegi matta on vale sõna, istutada ja jätta lahkunus selline jälg. Pigem anname midagi tagasi, mitte ei võta siit maailmast ära. See sama, täpselt see sama. Siin all on inimese tuhk. Siin all on inimese tuhk. Siis on tavane muld ja mingisugune väetis. Tarkol ja Ivol on plaan rajada Eestisse mitu parki, mille puud on istutatud inimtuhaga. Kuna plaan on veel küpsemiseas, siis ei saa avaldada täpsemaid asukohti, mis neil mõttes mõlguvad. No nüüd oleme kohal ja pigem vaimusilmas ma näeksin seda, et hetkel on sõre see koht, aga ongi üre selle pärast, et siia saaksime seda uut elu istutada, uute rahkune omaste poolt valitud puude näol. Ja siin võiks olla näiteks pingid, piknikuala, kus sa tuled siia kohale, mitte selleks, et lihtsalt austust avada, vaid lihtsalt ka meeldiv pärastlõuna veeta, meeldiv õhtu veeta, lapsed saavad ringi joosta, seal pool on jõgi, et sul on lihtsalt hea olla, tore olla ja öelda, et näiteks näed, Tarko puu on siin.